Le poème du jour, bonjour. Le véritable voyage, de Miguel Oscar Menaza. Attention, attention, nous sommes sur le point de sombrer. Vous avez cru que nous naviguions sur un puissant transatlantique, et cependant, je vous le dis, ma vie est un petit radeau amoureux. Je vois surgir entre les ombres une lumière que personne n'éteindra. Formée de verre et de parfum, comme des vents insondables, comme une cataracte de chair abandonnée qui enfin trouve son royaume. Royaume de nuages, d'antiques parfums et de parfums inconcevables. Petit radeau amoureux toujours sur le point de sombrer. Pour l'instant, ramer sera la seule passion jusqu'à atteindre le poème en ce mouvement. Ramer jusqu'à rester sans force, et là, vous comprendrez le motif de ma passion. Nous irons sur les plus beaux fleuves et avec le temps, nous oserons les grands océans, la beauté des bourrasques en mer, et nous craindrons toujours de disparaître petits dans cette immensité qui nous entoure. Savoir nager ou être grandiose ne servira à rien. Pour arriver, nous devrons maintenir le radeau à flot, et nous maintenir sur le radeau. Voilà tout le mystère. Un jour, le radeau se brisera en 1000 fragments, et chacun devra apprendre à se maintenir sur des morceaux de bois. Si le poème est possible, possible est la vie. Ramer, agoniser en ramant jusqu'à sentir que seul, c'est impossible. Rester sans force, regarder comme d'autres rament et comme je rame moi-même, les mains ensanglantées par l'effort sans repos, jusqu'à trouver dans ce mouvement le poème. Et chacun aura son petit radeau amoureux. Maître de sa vie et de sa mort, il peut s'étendre sur le radeau pour toujours, ne plus ramer et laisser les eaux l'emporter n'importe où. Et un autre, ramant, désespérément, en le voyant, écrira un poème. Ramer dans n'importe quelle direction ne sert pas non plus. La terre que promet la poésie est toujours la même. On y arrive ou l'on n'y arrive pas. Elle a besoin de rois, de centaures. Elle ne se laisse ensemencer que par des révolutionnaires et des fanatiques, par des hommes qui, sur sa terre, construirent leurs maisons et leurs familles, leurs grandes illusions. Celui qui répète ce qui est déjà fait ne la trouvera jamais. Ramez pour arriver à cette terre comme personne n'a ramé, et il vous sera offert à votre arrivée d'aimer qui n'ont jamais été offerts à personne. Et dans les nuits de désillusion, quand rien n'est possible dans cette obscurité, demandez aux plus vieux qu'ils vous racontent des grands navigateurs leurs anciennes prouesses dans de petits bateaux en papier. Chaque étape parcourue aura ses dangers. Rien ne sera facile pour le poète. Viendra l'amour, et il faudra s'éprendre, jusqu'à sentir que la chair tremblante est un poème. Et ainsi arrivera l'inoubliable nuit, où pour un instant, cette passion sera la poésie. Face au doute, ne pas cesser de ramer. Prendre dans nos bras, fortifiés comme des griffes par la cruauté de l'exercice, la personne aimée, et continuer à ramer, avec les dents s'il le faut. Avec le temps, elle aussi fera l'exercice avec nous. Ensuite, à 2, à 3, entre tous, une fois rompue l'immensité de l'unique, viendra la mort. Et avoir du courage ne servira à rien, parce qu'elle se vante d'avoir tué tous les braves à la première rencontre. Et être lâche ne servira à rien non plus, parce qu'elle tue tout ce qui fuit. Pour rencontrer la mort, il faut avoir appris quelque chose de l'amour. Ne pas fuir, ne s'en prendre à rien, apprendre à converser tranquillement, c'est ce qu'enseigne l'amour. Quand elle s'approchera, et viendra nous chercher avec son regard immense, comme elle-même est immense, la laisser s'approcher, jusqu'à ce qu'elle entende notre respiration entrecoupée par la rencontre. Et elle, attendrie comme à son habitude, nous tendra la main pour que nous accompagnions votre majesté
à l'immuable règne du silence. Là, quand se rendre est le plus facile, regardez ses yeux, regardez dans ses yeux l'immensité qui lui appartient et lui dire sourdement « Mort aimée, mon amoureuse, j'écrirai ton nom sur tous les murs, j'embrasserai sans crainte tes lèvres comme jamais aucun homme ne l'a fait, et je t'aimerai, tu verras, au milieu du sang, dans les grandes catastrophes, et je t'aimerai aussi quand un blanc bourgeon régnera sur ton cœur. » La grande émotion qui parcoupe sa cape noire en se retrouvant dans un poème fait de la mort une femme. Elle aussi finira par ramer tranquillement jusqu'à la rive, et elle partagera mon pain et mes amours, et elle volera durant les nuits pour abriter en son sein ceux qui ont cessé de ramer, et elle reviendra pour me rencontrer et me raconter ses prouesses. Comme si chaque fois était la première, je recommencerai à respirer comme respirent les athlètes, et pour l'avoir appris d'elle, je la regarderai attendrie, et je lui dirai « Ma mort amoureuse », et elle sera heureuse. Enfin, il faut continuer à ramer. Alors ils nous questionneront et nous diront « Nous avons été avec l'amour, et nous avons été aussi avec la mort. » Au début, ils ne nous croiront pas. Ils diront que pour l'homme, c'est impossible. Ils nous demanderont des preuves. Nous leur montrerons, comme si c'était le ciel, quelques poèmes, et nous réussirons par ce geste qu'arrive jusqu'à nous le temps de la moquerie. De grandes embarcations qui ne cherchent rien parce qu'elles croient avoir, passeront une fois et une fois encore près de nous en essayant de couler avec leur jeu notre petit radeau amoureux. Ils nous appelleront de leurs luxueuses embarcations des noms dont on nomme les déchets, poètes, fous, assassins. Et dans le brouhaha stupide de leur jeu, tout sera possible. Ils nous jetteront quelques pierres et ils se diront « Rien ne les offense ». Et furieux, ils nous crieront « Battez-vous, lâches, défendez-vous ». Et après 1000 et 1000 fois encore, les yeux exorbités par la fatigue et aussi par la surprise de voir notre petit radeau amoureux suivant son chemin et nous ramant tranquillement. Après avoir traversé sain et sauf le chemin de la moquerie, viendra, je vous l'assure, le temps de l'or. Lassés de leur propre rire, ils voudront jouer à notre jeu. Combien coûte cette planche presque pourrie que vous utilisez comme embarcation? Et combien votre vie? Combien ces vieilles cartes de navigation et combien ces poèmes? Il coûte, monsieur, ce que coûte à un homme cesser de s'appartenir et s'abandonner au poème. Combien d'argent cela coûte-t-il? Tout et aucun. Votre propre vie, peut-être. Combien d'argent coûte alors ma vie? Tout et aucun. Votre vie, ce sont des paroles, comme toutes les vies, et cela, si j'ai bien compris, ne vaut rien. Et combien d'argent coûte penser ainsi? Tout et aucun. Il faut se plonger, ramer, et ne rien attendre. Voilà ce que ça coûte, se plonger et ne rien attendre dans les ténèbres vers une autre obscurité plus grande, le poème. Une fois amoureux, l'amour et la mort, et rejeter l'or, et la moquerie considérée impure, viendra, et de nulle part, parce qu'elle a toujours vécu avec nous, la folie. Le pire de tous les détroits, elle surgit imprévue, la surprise étant la loi de son destin, et elle ne vient pour aucune lutte, parce qu'elle apporte le désir de se lier d'amitié avec le poète. Et quand elle arrive, elle nous dit entre murmures que son monde et le monde de la poésie sont le même monde. Face au doute, il faut continuer à ramer. Difforme, elle se laisse modeler par nos paroles, tandis qu'elle a aussi sa grandeur. Je suis de l'amour
nous dit-elle, ce déchaînement et la passion éternelle de la mort. J'ai pour habitude de mépriser l'or, et cependant, l'ardent désir de tuer qu'engendrent ces lois est intoxiqué de folie. Là, elle et la poésie se ressemblent. Au moment de se rejoindre dans notre regard, comme si elles étaient une seule chose, la poésie, vieille louve de mer, rame un moment avec nous pour nous montrer que la folie, depuis qu'elle est arrivée, reste dans le même coin du petit radeau, sans ramer, se rappelant tout le temps son passé. Content d'avoir compris la différence, nous enfermons la folie dans un poème et nous continuons à ramer jusqu'à ce qu'un jour, convaincus de sa maladresse pour la navigation, nous l'abandonnions à l'amour et à la mort pour que la folie apprenne à voler. Merci.